Ito ko yung kaon guys. Kana dako. Sugeng kaon na. Na. Girl. Mukbang challenge. Girl. Pakita mo na imong bulad. Na adong. Wa may mapunit na puno man sabaw. Yeah, sakto na imong Hindi ko kinamutan ng sabaw. Ano na ma? Kana dong kaon dong. Wala man dyan. Kana. Na. Lumba ta, lumba. Lupit gue ko ano ba kay. Kinamot man mo. Pakita na mami dong ha. Dong. Nakasipon. Ina man yapon ta guys. Ina. Awa.